Najgorzej z tymi książkami, bo takie na przykład jak są dla tych 1-3 te takie pakiety, co masz jakiś tam podręcznik, jakąś czytankę, potem jakieś ćwiczenia i te rzeczy, to i tak jest na tyle głupie, że naprawdę mogliby to w jakikolwiek inny sposób wydać, no ale po co? Ale mieliśmy o gimnazjach, no. W takim razie, no nie wiem, no moim zdaniem to jest taki średni pomysł teraz, żeby zaśmieszać i je likwidować, a jak ty Znaczy, no bo w sumie jak już jest tak jak jest, no bo tak naprawdę co to zmieni, jeżeli tak wrócą te wszystkie dzieciaki z gimnazjum do dzieci z podstawówki? Bo to dalej będzie tak samo głupi wiek, tylko może stężenie po prostu to będzie trochę niższe, ale no tak naprawdę no debil tu czy debil tam, no a tu może jeszcze zrobić krzywdę komuś młodszemu. Nie? Czyli generalnie to wszystko jest pojebane. Także czekamy na waszą opinię oczywiście w komentarzach, żebyście wy się podzielili, tamtego kurwidołka komentarzowego rozkręcili. No i to tyle. No w polskiej edukacji jak w lesie. Musisz jakąś historię z gimnazjum opowiedzieć. Historia z gimnazjum. U mnie w gimnazjum to się raczej z jakieś takie przebojowe rzeczy nie działy. O, raz pamiętam, jak były obiady na stołówce. Ja nigdy nie chodziłem, bo u mnie zawsze ktoś w domu mógł zrobić obiad mi. Ale tam dużo kolegów łaziło i sporo tam ludzi z tego korzystało, bo to były tam jakieś nieduże bardzo pieniądze, a tam przeważnie po prostu ci, co wracali do domu, no to nie było rodziców, bo byli gdzieś w pracy i oni nie mieliby jak za bardzo zjeść. Także rodzice im dawali pieniądze, żeby sobie w szkole kupowali. To pamiętam, jak raz rozdali owoce do obiadu, jakieś mandarynki i tak dalej, i potem cała szkoła się rzucała tymi owocami. Wszędzie leżały rozdupione mandarynki, syf był jak... Załapałeś się jeszcze, jak dawali mleko za darmo w szkole? Załapałem się, jak dawali mleko i w podstawówce, ale... I pamiętam jak dziś na lekcji angielskiego na 3. piętrze mój jeden kolega wziął ten kartonik, to były takie małe, i go wydupił za okno. I przechodziła akurat jakaś kobieta i oni akurat tak się rozdupił pod nogami rozprys i ją całym tym mlekiem oblał. I siedzimy i nagle w parze dyrektor z buta drzwi, bez mała, taki czerwony cały, mówi: czy ty jesteś normalny, czy ty jesteś debilem? Ty mogłeś zabić tą kobietę. No i tak właśnie to jest, jak się da takim małym debilkom narzędzia do ręki typu jedzenie. Pili, ale pamiętam, że zawsze potem cały korytarz był uwalony, jak komuś się coś wylało albo coś, ale z wyrzuceniem za okno to od nas chyba kiedyś chłopacy z klasy wywalali tornistry za okno. A u mnie też był jeden taki kolega, co go tam prześladowali, to najpierw mu piórnik wydupili za okno, potem plecak cały. No takie były zabawy. Nie wiem, czy dalej takie są w gimnazjum, także myślę, że gorzej. Nabawcie się jeszcze, póki jeszcze jest gimnazjum. No, kończymy. Na studiach potem tego nie będzie. Na studiach to niby... Na studiach nie ma zabawy. Dobra, Aga, zakończ jakąś sentencją. Powiedz coś. Na przykład zostawcie łapkę w górę dla Agi. Nie, ja tak nie powiem. No to dla mnie zostawcie. Dla niego.